Thauzal amadi thambal nganba guloinana makhoi mangolumda thoklai makhol ama taki haiduna yengbu thoklakpada thambal na joli gi chanaba thilubi yensang ado makhoi gi thonjingda haijinduna tengkot aduga taduna leiramba thengnare Thauzal na achauba tabro mapanda thoklau asana malembu kautorai malemsu joli ga loinana thoklai aduga malena kaidore pabong kaigina chabu kobibuno asana hanglai Thauzal na malembu chingsinuna tengkot ado makhona thilaga Thauzal na sikarino ha namana thilubi yensangse chaningdusu phajana thamamba yaidana adudi nataba aikoi gi thongjal maksida langsilakpa sikarino ha asuna machada nganglai Jolina karino chaningda bi langsilakpane asi haini yang usitana hairei Thauzal na hey nupi nang tumin layo mase nupi angang gi wari nate khanglaba asuna joli da nganglai amuk Thauzal na hayoba kai nungai taba leibanoba yensangse aikoi gi thongjal maktada langsilamise asuna malem da hanglai malemna kaina pabo chaningda bi langthokpane pabungna kaurisiti sigi oirene asuna malemsu yam thausadana hairei nganba mayamba amadi matai magi wahaiduda nungaitradana nganbana aidi khangdeda ta chause itai magi phanek machum phasana thaklamedana leina se ludorida asumna nganbasu yam karimnadana malemdi yenglaga hairei Jolina he kaino na haido usitabada masi angangse yam henjeloktori mase phuzalo asumna malemda insilai malemsu Thauzalgi makut ado fat kanthoklamlaga Malemna kanadana na haido ha aise kananoba taxi khasi yaudaba nangbo aigi nauro asi haiduna chingsilaga nganbo bu purai Thauzal chensilagduna malembo inthoklaga mamaida kupangna thajele aduga Thauzal na achauba kaino nanawda phuribada ha nanawna haribise kadi lange asumna nganglai nganbana pujano pabung tachaude itaimana control loi pairabane itaimada ngasa ina khutharu baita chauna aibu warauribane asi haiduna kapladana hairei malemna masi angangse yam usitrabane masi asi haiduna chensilaga nganbu phubirei Thauzal so machabu khamdoke tawada malemna intoraktuna dari atuna makoktu yesinkhibana leptana itarei thambal chensilagduna Thauzalgi asokpa mafam aduda makunan melai Thauzaldi asokpa do kawba makai thambal makoi ani changduna malemna macha nganbu phuribado khamdoknaba hotnari adubu ahaldong oirubana malemna mapawgal kanba henkibana khangdokpa ngamdre Jolidi tawriba lila ado nungaitaba pokte nokladuna kumhai yengduna leiri khaba amadi sanatoisu yorakpa mapa chanarudana malembo khaba amadi sanatoina fakre Thauzal asawbana malemgi mamaida kupangna anira ahumlak oladuna thazilai aduga Thauzal na kaino achoba nangna tawrisiba nangbu sa olaba asumna ngangduna Thauzal na malemgi mamaida kupangna thari malemna aisa ole aigi imai pa ino amta leitiye asi haiduna malemna Thauzalgi mathabakta khongpakna kauthorei mapa soklakpadudadi nganbusa leibi yadraduna nganbana sa olaba nangdi sarangda layo mi marakta leibi yaroi asi haiduna nganbusu mayamada khut thaba haurei malemsu nganbada purai nganbada purakpadudadi khaba saruduna masu yauna malembo phuzilai sanatoisu mikko phade paisilakduna malembo purai angakpaniko he taibang miyoiba macha anigi harau minuktuna yengduna leizaramba ado ngasidi pauki masak oiraba machin manau thang satnaba haido thoklare macha anigi matau ado kap laduna thambal amadi Thauzal khamdokjare sanatoi khaba amadi nganbana malembu purai macha anigi adugumlaba matau ado yengba ngamdraba male thambal leimaida haithake Thauzal thambal bungang aduga masa ado lengladuna kaurei Thauzal na hai mama se nangbu tabro se amta gyan tarase asuna masado lenghaladuna kaurei aduba thambaldi gyan tadana dum wanthaduna leiri Thauzal na hai ibungo namase kainom tawrene he noibo asumna laurei nganbadi mama kainom tawre haibadu tabadagi mama gi nakta chesilai aduga nganbana ima se kaidorge ima mitpango ima asumna thambalgi masa ado nomduna mama bo kaujari malemdi mama wantari haibage nungaitaba amata poktaba makai chensilakduna nganbabo chingtoklaga phubiri
खाबा सावबगी पनखा लुइख्रबा माले सिनी नानी खंगदबा मकै मालेमबु फुनरए थौजाल nganba amadi sanathoina thambal bu imungda pusindana wakhal laknaba hotnari खाबा सुमालेमबु फुबा याबा फुरमलगा खाबा सु इमुंगदा चेसिरक्तुना थंबाल बु ग्यान लाक्नबा तौरिबदो मासु यावरए थंबाल वखल खरा लाए तपना थंबालना अचौबा अचौबा असियाइदुना मचिंदा सोलाए nganbana इमा नचा लइए असमना थंबालगी मखुता पाइदुना हाइरए थंबालना अतोंबा जोनंग ताजोगी मफमदा लाले हाइजरचो अदुगा नतै मगा ताजौगदो इमाना कहवे हाइरमो असियाइदुना तपना हाइरए nganbana hoi ma ai ताजौ करुगे इमा ai ताजौगे इतै मगा करुगी को असियाइदुना nganba याम थुना चेंथोके nganbana ताजौ ताजौ इमाना ताजौ दबु सोंदुना लेहवे इमांगी नाता अमता चलुसे ताजौ असमना मालेम खैगे कांगी थोंग अदु थिनना कौरए मालेम याम साउनो थोंग अदु हांदुरक्लगा nganबेगी मथबाकता खोंपाकना कौथोरए अदुगा मालेमना ai कनानु खंगदे आइगी इमा इपा इनाव मता लेते हाइबसे सिबा चंगबा इंगोला केम हाइरकनो मथौ तादे असियाइरमलगा मालेम थोंग अदु अमुक थिंजिनके nganbana ताजौ ai लांजरे इमागी नाकता अमता चलुसे ताजौ असियाइदुना nganबा कप्पा याबा कप्तुना nganबो खैगी थोंग अदु थिनना कौजै अदुबो मालेम अमदी जोली ताना ताना तासिननखिद्रे युम अदु nganबगी तिंगथाखोलना पुमनिनि लबसो मालेम अमदी जोली तादबा सादुना अदुमक तुमिना लैके कप्पा याबा कपलबा मतुंग nganबा उपाय लैतना तबना चंगलक्तुना ममागी हिपलेबा फमुंग अदुगी खुयादा तबना फमलाए अदुगा nganबा कपलाए थंबालना कैदौरे nganबा नंग ताजौगा नतै मखला खौरबो असियाइना हंगलाए nganबना इमा ताजौगा इतै मगना वरौख्रबा माले नचाना हाइबा ताकिद्रे इमा असियाइदुना nganबा कपलाए थंबालसु हाइजबा ngamdana तुमिना कपजदना लैख्रे नोंग हेक nganबगा मालेमना तता अमा पुदुना चंगलक्लगा पोचे कया गाड़ी मथक्ता हापा हौख्रे